Chini tiprasa warriors rok dilio pedal yatra thangnai rok lamao bathagaiनो tukulai tongo mili lai tukulai tongo mehnat khaibo sini dophani bangai dophana phyokwani bangai hani bangai no tongo kam khe tukungma haifano lamao khene mehnat khe lama ro gon mili wini tukuk tongo phiaba baksa sini tiprasa rok dinebu omo haithik asakne mehnat khaibai tongmano nugui tongphana dophani bangai mehnat khaibai tongmani nugui tongphana comment khaiwi haya sanai tongko kok haya ke sanai tongko no tongui mungsapana ti prasani bani kam khai mania bagi kam nai sai mania bai kam khaiwi soba khaiwi tongmano kun hamya sawi ni no tongui ni comment do hamya video khai hamya khaiwi ni sawi tongu burok no sungani musu nungbu kam khai nungbi nungbu sini warriors sini ti prasani do parongi 제 워리어 살겠는 거 사문 khai phunong bi nono busu saput khai nyai borok khai ken